Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali bersama dan semoga kita semua senantiasa dimudahkan hidupnya serta dipanjangkan usianya. Oke, kali ini saya keluarga bersama keluarga yang posisinya berada di kaki Gunung Sawah, kira-kira kurang lebih dengan jarak tempuh sekitar 43 menit atau lebih khususnya lewat jalan salah satu destinasi wisata di Gunung Sawah menawarkan pesona alam yang indah sekitar. Cocok sekali untuk acara bersama keluarga di kampungnya. Oke, untuk lebih jelasnya lagi ikuti terus perjalanan Alhamdulillah teman-teman, kita sekeluarga baru sampai di bukit Damar yang disuguhkan dengan pemandangan yang begitu alami, indah dan oke, ikuti dulu. Mama, kakak, Josek, dadah, ya video. Jose, kakak lagi camping ya. Ayo tiduran lagi, bobo, bobo, bobo kakaknya bobo. Udah malam. Aku teh bobo. Ayo, Jose-nya bobo tuh si kakak bobo cepat. Jose. Oh. Bakar ya. Ayo bakar. Jangan dekat-dekat. Oke, bakar oke.
Ayo jalan ke sana. Terus. Iya, ayo.